На нужды спецоперации текущие расходы на сегодняшний день составляют 31 миллиард 163 миллиона рублей.